kukubona, bagiye kukubona wateye imbere. Abari bazi kutazorongorwa bagiye kubona warongowe. Abari bazi kutazovyara bagiye kubona wavyaye. Abari bazi kutazogeze. Yeah! Hallelujah. Sema hallelujah. Hari mariage ziko zategurwa mwibanga n'Imana sigiye kuja ku mugaragaro. Muri Epantase mugiye kubona abantu bagira ama mariage, aba bari baraciriye akarongo k'ubuzima, abo nibo bagiye kugira ubukwe. Imana ihinduye systeme, ibyo abantu bari baracuritse Imana yabicuruye. Fasha dutere hallelujah. Mana binzeko, Mana bimbeko, injira mu bugingo bwanjye, injira mu muryango wanje. Wagutwaye ibyawe, ndavuze ngo bisubizwe, ndavuze ngo bisubizwe, ndavuze ngo bisubizwe mu izina rya Yesu. Amen. Iri jambo ryari ririho, ryari riri muri Bibiliya. Bibyo nakuziganirije ewe mukunzi wanje. Hari ibintu Imana yakuziganirije, nawe wibaza ngo ibintu byararangiye. Ibyo ugiye kuronka Imana yari yarabisiganije mwibanga, Imana yari yarabinyegeje ahantu mwibanga. Ye kimwe Eliya yigeze kubwira Imana ngo uhoraho sigaye jenyene, nta muntu agisigaye, nta muntu agisigaye. Imana yamubwira ngo naribikiye abandi ibihumbi ndwi batigeze bapfukamira Bayali. Imana yakubikiye ibintu vyejejwe, yakubikiye umugisha wejejwe. Iri ni jambo ryanje ndajyakiye mu izina rya Yesu. Nawe iryo iri jambo ryawe ryakire mu izina rya Yesu. Iyo ndiko ndaguhanurira ndagutunga urutoki rumwe izindi zikandaho, nanje ndiko ndihanurira. Mugiye kumbona nabaye mushasha mu izina rya Yesu. Mugiye mumbona ko, mugiye kumbona mu yindi shusho, mu bundi bwiza, mu kindi cubahiro, mu yandi mavuta. Ndavyakiriye bibi byanje mu izina rya Yesu. Wa muntu yari yarafashe ibyawe abirekure ku nguvu, niko nababwiye kwa gatatu. Imana igiye gukoresha imbaraga zituma birekura ku nguvu. Yaranze kubirekura mu neza, ariko agiye kubirekura ku nguvu. Imana igiye gushiramo inguvu. Farao ntiyarekuye Abisirayeli kubera yabishaka, ariko yabarekuye kubera inguvu zima, yabarekuye kubera imbaraga zima. Nanjye ndatangaje uwaboshe ubuzima bwawe akurekure ku nguvu, yemezwe n'Imana. Hallelujah. Yemezwe n'Imana. None ko mu neza yavyanse, waramuburanije aragucurika ukuntu agukata amakorosi, reka yemezwe n'Imana. Hallelujah. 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 Bibyo nakuziganirije ewe mukunzi wanje. Abakunzi b'Imana, hariho banke. Hallelujah. Hari ibintu byashyizwe kuri konte y'ubuzima bwawe, ibyo ugiye kubibona kandi bidatevye. Imana ibahezagire. Turashobora gukomera Imana amashi kubwira ijambo, abagizeye, abacyumvise bakaryakira, bakumva ari ryabo, bakumva ari ry'abana babo, bakumva ari ry'umuryango wabo. Imana ibikore nkuko wabyizeye mu izina rya Yesu. Tubandanye n'akandi kanya k'ijambo, twumvirize ijambo ry'Imana. Kandi bakozi b'Imana, ubundi bahanuzi buciyemo ndi bakozi b'Imana, ndazi ko Imana gutegura ibintu byiza. Kansa Pascal shikana tubwire ijambo ry'Imana, hanyuma turaza kubandanya. Pascal shike hano dukomera Imana amashi tumwakira.
Haleluya. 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 Uyu munsi ni wa gatanu mwiza wo kubona Imana mu izina rya Yesu. N'ubundi wa gatanu kandi mwiza wo kubona Imana mu izina rya Yesu. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Mwami Yesu abagirire neza. Abaye imitima yanyu yifuza. Turi mu ijambo rimwe kandi twamaze kwakira. Jewe nakiye bimaze kunjamwo. Nizere ko nawe wakiye mu izina rya Yesu. Iyo umuntu yakiye acashima. Haleluya. Iyo umuntu yakiye acashimira Imana. Iyo umuntu agaburiwe arahaga agashima. Iyo umuntu ariye arahaga agashima. Haleluya. Tugeze muri mwanya kandi Imana iri kumwe natwe. Hari ibintu bikomeye Imana ikorana natwe. Ino munsi abantu baje hano nta numwe yahomvye. Haleluya. Nta numwe yahomvye. Tukarusangira ijambo twihuse. Ijambo ritubwira ngo amashimwe y'umukristo. Haleluya. Amashimwe y'umukristo. Buriya nta muntu yama yakira adashima. Haleluya. Nta muntu yakira ngo ntashime. Nta muntu ahagwa ngo ntashime. Ariko nk'umukristo hari ikintu utegeza gukora kugira ushimire Imana. Haleluya. Hari amashimwe umukristo atanga. Tugaturabira hamwe amashimwe. Ariko je njya kuri rimwe gusa kuko kandi twarayabonye cyane. Hari ishimwe ryo gutangira Imana higira 10 n'amashikanwa. Haleluya. Hari ishimwe ryo gutangira Imana kuyishingira intahe. Haleluya. Mwari mwazi gushingira intahe Imana navyo ari shimwe. Haleluya. Hari rindi shimwe dukunda gukora ba repentance. Tushaka kuvuga nako. Nishimwe ryo kwiririmbira. Nishimwe ryo kuyitambira. Haleluya. Nishimwe ryo kuyitambira. Ayo mashimwe atatu ninjya z'Imana. Haleluya. Ayo mashimwe atatu anezera Imana, akora ku mutima w'Imana, atuma Imana yiyumvira igakorera ikintu kimwe gusa utiriwe urayibwira icyo ari cyo. Haleluya. Kuko hari ikintu kimwe wakoze. Reka tunyarutse rero dusome ijambo ry'Imana riri muri Zaburi y'ijana. Tuhera ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 4. Ufise Bibiliya y'Ikirundi hafi yo dusomera. Ijana 1-4. Amen. Mana turagushimiye kubwo no jambo, turagushimiye kandi kusiye kuduhishurira yandi mabanga yo gushimira. Turagushimiye kibirengeye kizima kandi usibe kutuyagira ibindi. Reka no bumana bane natwe kibirengeye kizima, buri muntu wese ari hano yakiye no jambo, buri muntu ari wese ari hano Mana rigico muri musigiye muri we, maze rako tugiye kurivuga Mana twakwingiza ngo dukoreshe nawe twikoresha kuri Imana igira neza, uri Imana ishoboye. Turagushimiye kandi kibirengeye, turagushimiye Mana Abrahamu na Isaka na Yakobo, ni mu izina rya Yesu wadusenze kandi ushimye. Amina. Ijambo ryiza cyane. Haleluya. Ni jambo ryiza cyane rihora rituma je nshima ndumwe. Haleluya. Ngo twinjire mu birimba by'Uhoraho turirimba. Haleluya. Tuvuza induru. Mu Cyongereza bavuga ngo tuvuza induru. Tumutambira, tumuhimbaza. Haleluya. Kuko twaje mu ngoro y'Imana. Hano ingoro y'Imana nta kindi kintu twakorera. Haleluya. Atari kwitambira, atari kwiririmbira. Hari abantu baza hano bakagira ubwoba ngo simfise shikanwa, simfise iki, ariko hari icyo ufise Imana yaguhaye. Haleluya. Hari icyo ufise Imana yaguhaye. Umuntu wese ari hano ashima Imana yaguhaye, kuko wobura amafaranga, wobura ibyo utanga, ariko ntiwo bukuguru ho gutamba, ntiwo bura umwe wo gutamba. Haleluya. Nagiye mbona ibimuga, nta kimuga kiramugara umuntu wa namaguru byose rimwe. Hari cyo murabona? Uramugara ukuguru umuntu ukavuga. Hano batubira ngo tumuririmbira, tumutambira. Kuko Imana irazi ko ntiwobura kimwe muri ivyo bibiri. Kugira ngo yitambire, kugira ngo yikorere, kugira ngo uri mu ngoro yayo, iyo uri kurasirimba, uri kwayitambira wanezerwa. Haleluya.
gutambira Imana ni vyiza, kurimbira Imana ni vyiza, ariko ukabikora ari umutima ubikubwiye. Haleluya. Ari umutima ubikubwiye. Niba niho guhagurutsa ngo haguruka utambe, oya, guhaguruka utambe, guhaguruka uririmbira Imana, wenyine ukwiye kuvyiyumvamwo, kuko batubwiye ngo twinjire mu nyonga ziwe, tuje mu kirimba ciwe. Rega turi mu kirimba kwa data, turi bwami. Iyo dushitsi bwami ukaronka urusho wo kuhavugira, iyo ushitsi bwami ukaronka urusho wo kuhatambira, bikore. Haleluya. Imana niza cyane, Imana ni nziza. Ubundi ugiye ubwami, mu bwami bw'isi ntiwopfa gukora ibyo ari byose. Haleluya. Ntiwoshikangwa ibwami utambe, ntiwoshika ubwami ngo uririmbe bataguhaye uruhusha. Haleluya. Ariko uwanesheje yaduhaye byose, yavuze ngo mushike mu nyonga zanje, yavuze ngo mugende mushike ibwami kwa data, muririmba, muvuza induru, mukubita umugere mutamba, kugira ngo uwo hejuru nawe anezerwe n'ibyo muriko murakora. Haleluya. Anezerwe n'ibyo dukora. Nta numwe atoshobora gutamba, ariko hari abavyiyobagiza. Haleluya. Ni mubizi, hari abavyiyobagiza, hari abatamba buke buke, hari abatamba cyane, hari abaririmba buke buke, hari abarimba cyane, hari n'abaririmba nk'abatabizi kandi babizi. Haleluya. Dukwiye gushimira Imana. Imana irakugabira ukanka kuvuga ngo amina. Amina nago n'ururirimbo. Haleluya. Haleluya. Amina n'ururirimbo. Iyi Imana yakugabiye, iyi Imana yaguhaye ubuzima, iyi Imana yaguhaye ibintu, wumva unezerewe ku buryo woririmba. Haleluya. Murandaba iyo abantu babagabiye akantu, nta ikintu cy'ujambere akwa no gutamba. Haleluya. No gutamba. Ubu nofata umuntu nkamugara nk'ibihumbi 10 ngaha, ikintu cyambere avuga ngo